DVC a zohtu a ngaitu lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tuchung thawng ka rak chim lai. Hakha Cawbuk cinthlaknak dum nih Coffee kheu thong 40 leng cu lothlo hna a lak in an phawt hna. Pehzulh in phawt dingmi coffee kheu thong 40 leng a um rih tiah kan theih. Lothlo sinah coffee kheu a lak in phawt dingmi dihlak hi kung thong 80 a si i kung thong 40 phawt an si cang. Hi coffee kheu cu coffee a cin dingmi hna nih an ngeihmi hmun zohchunmi in pek an si tiah kan theih. Hakha FDA zung nih June ni 12 ah Hakha khuachung eidin dawr pawl nih an zuarmi thil pawl a kum a luan cang le luan cang lo an zohfel. Cu chungah Hakha FDA nih dawr thil kum a luan cangmi tangka tet sing 966 man an tlaih. Hakha eidin dawr an zohfelmi hi dawr 27 a si i a dang dawr a tangmi zong pehzulh in zohfel timh a si. Hakha FDA nih tlaih cangmi dawr thil pawl cu sipin tawlrelnak in khangh a si te lai tiah kan theih. Chin ramkulh Falam pengkomh Chika khua ah electric mei pehnak hri le tung pawl cu tangka kyat nuai 14 leng dih in an remh cuahmah tiah kan theih. Meitung le meihri pawl lawng si loin meter volt 400 a ngeimi zong chap a si. Meitha a chap ruangah meitung le meihri pawl ṭhen a herhnak a si i meitung 18 leng an ṭhial i tungthar an phun. Chika khua meitung le meihri thlen dih a si ahcun a hlan nakin meitha volt 400 leng a tam deuh lai i khuami nih mei tlamtling deuh in an hman khawh lai tiah Chika Electric zung ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Lai Party CNLD party le Ashu Chin Party CNP an i fonh cang. Lai Party Chin National League for Democratic Party CNLD le Ashu Chin Party pakhat a simi Chin National Party CNP an i fonh cang lai. Ashu Chin Party CNP cu CNLD party ah an i fonh lai tiah theih a si. CNP party palai minung pahnih zong CNLD party lutlai ah chiah an si ve lai. Palai pahnih chungah pakhat hi party chungṭuantu ah telh a si lai i pakhat hi EC member ah telh a si ve lai tiah kan theih. Ashu Chin Party CNP hi Makwe ramṭhen hrambunhmi a si i kum 2018 kum December nili ah rak dirhmi a si. Cun kum 2019 August nihnih ah register an rak ngah tiah theih a si. Kum 2020 June ni 9 in an tuahmi CNLD party biaruahnak ah CNP party hi a dirhtu nih an hrawh hnu lawngah cohlan ding in biachahnak an rak tuah tiah kan theih. Kum 2020 Myanmar peng ah NLD party in MP aa cuh dingmi minung an fiang cang. Hakha peng ah NLD party in MP aa cuh dingmi hna cu MP caah Pyine 1 in Pu Zo Bawi, Pyine 2 in Pu Sui Thio, Amyotha Hluttaw in pakhatnak ah Dr. A A Ngun, Amyotha Hluttaw pahnihnak ah Pu Ngun Vung le Pyituh Hluttaw ah Pu Tial Ling i cuh ding in an fehter cang. Hakha peng kum 2020 MP aa cuh dingmi minung pathum cu mithar an si. Dr. A A Ngun, Ngun Vung le Tial Ling an si tiah kan theih. Matupi peng in NLD Pyine 1 in Pu Thang Pin le Pyine 2 in Vui Kaw an si i Amyotha Hluttaw in M Vah Neih le Pyituh Hluttaw in Pi Thing Ting an si tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Pungna cung khua market ah thil a cawmi ralkap pahnih cu AA hriamtlai nih pakhat nam in an sawh i pakhat an tlaih. Namte in an sawhmi ralkap hi ralkap ayasi pakhat a si i June 12 zinglei suimilam 8 ah hi thil an ton hi a si. Hi ralkap pahnih cu motorcycle in market an kal i an kirlei ah AA hriamtlai nih nam in an sawh hna i pakhat an tlaih. Hi thil a cem hnu minute 15 hrawng a rauh hnu ah ralkap dang an phan i meithal an puah tiah khuami a hmutu hna nih an chim. Hi kong ah Myanmar ram cozah ralkap chimphuannak nawlngeitu Bulhmuchoh Zaw Min Chun nih AA ralkap minung pariat nih market an kal lio ah an zuanh hnawh hna i nam in pakhat an sawh pakhat an kalpi. Nam in an sawhmi cu sii-inn ah kan thlop lio a si tiah a chim. Ralkap nam in a sawhtu AA pawl cu khuachung umnak thil an i hruk tiah khuami nih an chim tiin RFA nih a ṭial. Philippines ram ah Myanmar rammi harnak a tongmi tilawng cung rianṭuantu le rammi minung 149 cu June ni 12 zanlei ah Myanmar ram ah an kir cang. Philippines Manila Bay ah aa dinmi Carnival Cruise hnianghrawmnak tilawng ah rianṭuantu Myanmar rammi minung 129 le Philippines ram a phanmi minung 20 an dihlak minung 149 cu Air Asia Philippines in June ni 12 zanlei nazi 4 ah Myanmar ram ah kirter an si. COVID-19 zawtnak rai um chungah ramleng um Myanmar rammi harnak a tongmi chungin Myanmar ram kirtermi minung 3673 an si cang tiah DVB nih a ṭial. May ni 12 zinglei suimilam 8 tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 260 an si cang. Pating sii-inn lutlai Dr. Tan Min Chun nih ramleng in Myanmar ram a lutmi pawl cu a dang tein an zohkhenh hna caah ṭihnung tuk dirhmun cu kan phan hraw lo. Asinain ART ramṭhen chung lawng hmanh ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungmi minung 20,000 leng an si cang i daithlan ding zong a si fawn lo. Ramleng in Myanmar ram a lutmi chungah nawlchuahmi a zul duh lomi cheukhat an um ve caah daithlan awk a ṭha lo tiah a chim. Nihin tiang Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak in a thimi minung paruk an si i zawtnak aa chawnhmi tu cu a zor lei si loin a karh lei an panh ko rih tiah RFA nih a ṭial. AOT ramṭhen ah COVID-19 runvennak phu nih nawlchuahmi a zul lomi dawr 1500 leng dantat an si. Nawlchuahmi a zul lomi hna cu nithum chung an dawr kharter an si. Hi kong he pehtlai in AOT ramṭhen CP Minister U Zaw Mint nih nawl a zul lomi dawr pawl cu a voikhatnak ah nithum dawr kan kharter hna. A voihnihnak ah an buar ṭhan ahcun nihra dawr kan kharter ṭhan hna lai. Voithum tiang nawl a zul lomi cu ni rikhiah um loin dawr kharter an si lai tiah a chim. Sipin nih dawr thil zuarnak nawl a pekmi chungin nawl a buarmi zong dantat an si lai. June nili tiang ah dantatmi tangka jet sing 60 le sing thum an si tiah DVB nih a ṭial. AA le Myanmar ram cozah ralkap an i kah cuahmah nak hmun Rakhine ramṭhen peng pasarih cu kum 2029 June thla in internet lai rak phihmi cu kum 2020 August thla dih tiang internet lai phih a si rih lai tiah Pyidawngsu pehtlaihnak lei minister zung cantling chungtel U Su Ting nih a chim. Rakhine ramkulh chung internet lai phihmi hi Myanmar ram cozah nih mizapi ca ṭhathnemnak a dawntu a si ti le ram humhimnak caah tiin internet lai rak phih a si. A hlan ahcun Rakhine ramkulh peng pakua ning in internet lai an rak phih i a liamcia thla chungah Maungdaw peng telh in peng pahnih internet lai an hun ṭhan. A tangmi peng pasarih tu cu pehzulh in phih a si rih lai. Rakhine ramkulh dirhmun zoh in internet lai hon ṭhan timh a si. Rakhine ramkulh lawng si loin AA le cozah ralkap an i kah venak Chin ramkulh Paletwa peng zong internet lai phih a si ve tiah RFA nih a ti. Myanmar ram chung ngakchia rianṭuantu nuikhat leng chungah singruk tluk hi an ngandamnak caah siseh, an pum humhimnak caah siseh ṭih a nungmi rian an ṭuan tiah Myanmar ram rianṭuantu hna lutlai zung nih an thanh. Myanmar ram rianṭuantu hna lutlai zung nih COVID-19 zawtnak rai a um caah ngakchia rianṭuantu an zor deuh men lai tiah mi tam deuh nih kan ruah nain ngakchia rianṭuantu an karh deuh lehlam tiah an thanh. Myanmar ram cozah nih Myanmar ram chungah ngakchia rianṭuantu zornak ding aa zuam i June ni 8 ah kum 14 a tlingmi lawng nih rianṭuan ding le rianhar ṭuanter lo ding in nikhat ah suimilam 4 chung lawng rianṭuanter ding tiah upadi an chuah. Asinain sifak le santlai lo an tam tuknak Myanmar ram ahcun cu bantuk upadi cu an zul khawh rih lo hlei ah upadi a zul lomi dantat zong a um rih lo tiah DVB nih a ṭial. India ram Chin ralzaam umnak New Delhi ah inn man an pek khawh lo ruangah Chinmi chungkhar pahnih hna cu inn ngeitu vai nih an velh hna tiah Delhi um Chin ralzaam hruaitu Salai Cung Lu sin in kan theih. March thla in inn man Robit thongruk kan pek khawh ti lo caah inn ngeitu nih an kan ṭhawl. Lockdown lio a si i rian kan ṭuan khawh ti lo caah kan ruat thiam law tiah inn ngeitu nawl in June ni 7 in inn dang ah kan i ṭhial. June thla ni 11 zan ah inn ngeitu hna nupa le a dang pa pahnih an rak ra i inn man an kan hal. Tlawmpal cu kan ngaithiam rih ko u law tiah kan nawl hna lio ahcun an kan velh hi a si. Keimah zong pa pahnih nih ka ban in an ka tlaih i vampang ah an ka vuak. Cun ka hmai ah an ka bengh chih. Inn ngeitu nu nih ṭhutden in a ka cheh. Ka fanu kum hra zong an bengh chih. Cun ka hawinu zong an velh an bengh chih ve. A fale ngakchia te zong an bengh hna. Kan inn pawng ngakchia nu te holh lehpiak dingah kan auhmi amah zong an bengh chih len tiah an velhmi minu nutung kum 27 nih a chim. Mizoram COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung 48 an si cang. India ram state pakhat a simi Mizoram ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung 48 an si cang tiah June ni Vanglaini thawngzamh ca nih a tial. June thla ni riat ah Zoram Medical College ZMC nih laboratory in hneksaknak a tuahmi hna 355 chungin minung 46 nih COVID-19 zawtnak hrik an ngeih tiah theih a si. COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung 43 cu Lunglei District chungin an si. Hi zawtnak hrik a ngeimi hna cu New Delhi in a rak tlung deuhmi an si. Mizoram chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeih le ngeih lo zoh liomi minung 200 renglo an si tiah Vanglaini thawngzamh ca nih a ṭial. American cozah nih COVID-19 i runvennak caah zulh dingmi a chuahmi a ṭhumh. Cucaah Washington University ngandamnak lei hlathlainak tuahtu hna nih American ram cu October thla tiangah COVID-19 zawtnak in a thimi minung 270,000 tluk kan phan te lai tiah an zumh. Nikhua caan aa thlen ruangah Cu nakin a thimi tam deuh khawh a si fawn tiah an zumh. American ram cu June ni 12 tiang COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai hnih leng an si i a thimi minung 110,000 leng an si cang tiah DVB nih a ṭial. Nika Jewellery nih hlan pupa hna an hlawnthil kha chanthar he aa tlak in kan tharchuah ṭhan. Hi hlawnthil hna cu Chinmi kan nunphung he aa pehtlaimi le kan pupa nih an rak sunhsakmi hlawnthil tuanbia a ngeimi lawngte an si. Nika Jewellery nih kan i tinhmi cu Chinmi kan nunphung le kan hlawnthil hna a lohtlau lonak ding caah chanthar he aa tlak in tharchuah i Chin ram chung in thil chuak um ve seh ti hi a si. Cu thil chuak cun kan tuanbia zong hawi nih kan hngalhpi ve hna sehlaw kan tuanbia tlau hlah seh ti hi kan saduhthah a si. Nika Jewellery nih hlan pupa thil kha chanthar he aa tlak in nihin tiang kan chuahmi a tam deuhmi cu kutdong solh, ban solh, ṭhi, tumbul, ṭangbenh, samkamh ti bantuk an si. Kanmah nih design kan tuah i kan tuahmi pakhat cio nih tuanbia an ngei dih. Cu tuanbia zong hlathlainak tuah dih in design tuahmi a si. Cu lawng a si lo, thil cawtu zong nih nanmah duh ning tein design tuahter khawh a si ṭhiamṭhiam. Hello, nan dam cio hna maw? Keimah ka min cu Sarah Mang Iang Lawn Sung ka si. Keimah cu hika Nika Jewellery i founder le designer ka si. Nika Jewellery hi kum 2020 January thla nikhat in kan rak thawk i atu tiang ahcun Pathian zaangfahnak in hin thlali chung hi kan kal kho cang. Nika Jewellery i kan i timhmi cu hlanlio pupa i an hlawn thil pawl kha kanmah Nika Jewellery nih hin thar chuah in chuah ṭhan usih timi hi kan i timhmi si. A pahnihnak ahcun kanmah Chin ramkulh ca hin khi thil chuah hi um ve selaw mah thil chuahmi in hin kanmah Chin ramkulh caah tangkalut hi um seh. Mah pinah mah cucu kanmah Chin ramkulh i kanmah Chin Laimi i kan nunphung zong kha cawisan a si lai timi zumhnak he mihi kan rak tuahmi a si. Nika tein hin a min kan peknak a sullam cu Nika timi min te cu Lai min hi a si. Nika timi cu amah tein a ceu khomi si, hohmanh nih bawmhchanhnak ngei loin a ceu khomi a si. Hi bantukin kan i timhtuahnak ah hin kanmah Laimi zong hi hmailei ah kanmah ceunak tein a ceu khomi kan si khawh nakhnga timi ruahchannak tein mah Nika timi min te hi kan rak pekmi hi a rak si. Hika thil tete a chuah khawhnak ding ah hin cun hika i kungcian kan hmanmi pawl hi cu kaa dangdang Kawl lei le kaa dangdang hin kan cah i sinain hika i lungvar tete hika kan hmuhmi lungvar tete hi cu Muko kanmah Kawlram i Muko in a chuakmi lungvar taktak lawng hi kanmah Niga Jewellery nih hin kan rak hman hna. Cun hi bantuk thil a kan serpiaktu dingah hin kanmah Niga Jewellery bak nih zungthiam panga in paruk kar hi kan rak ngeih hna. Design hi cu keimah nih ka suaimi a si i design ka suai tikah hin kanmah Lai nunphung a kengmi Lai muisam a lengmi tete ka suaimi a si i mah bantuk i suai khawhnak ding ah hin a dangdang in a ka bawmchantu le cun hlathlainak tampi tuah in ka rak suaimi a si. Hi bantukin design chuahnak chuah khawhnak ding ah hin cun keimah zong a biapi in kaa zuam. Cun hi bantukin hlathlainak tete hi tampi ka tuah hnu lawngah hi bantuk i thilri pakhat cio ah hin tuanbia a ngeimi tete, tuanbia a kengmi tete kanmah Lai tuanbia siseh a dangdang siseh mah bantuk tuanbia a kengmi tete lawng hi kan rak suaimi a si. Design ka suai tikah hin suai sawsawh si loin hin ka suaimi paoh ah hin hmelchunhnak tete le amah i tuanbia tete an ngei dih. Tahchunhnak ah hi bantuk hika i kan rak hmuhmi vakok te a si ahhin cun vakok cu khi kanmah Laimi he kanmah hmelchunhnak pakhat a si ve bantuk in a ding a fel timi hmelchunhnak si bantuk in hin hi bantuk i vakok te zong ka rak suai. Cun hika i kan hmuhmi tete salu te a si zongah hin hlanlio kan pupa hna cun Lai inn te si ko selaw maka Lai inn ah hin cun hlanlio kan pupa hna nih hin an inn hmai ah hin hi bantuk salu tete an ngahmi an kah khawhmi pawl hi an rak langhter tawn. Mah bantuk cu zei bantuk dah si ti cun anmah i atu i nunchan in kan chim ah hin cun anmah i buaih anmah i an thil an ti khawhnak kha langhtermi a si caah khan hi bantuk i hika i kan hmuhmi salu tete zong hi design ka rak suai. Hika hi kan rak hmuhmi thil te zong ah hin hika hi cu kanmah Lai thil i ṭhen khawh a ngah lomi arkachang thawi te rak si. Mah te zong kha phundang tein hi kut tumbul siseh, kutdong hrolh siseh, tumbul zong ah aa thlaimi te cun aa benhmi tihin kan rak tuah i hika zong hi a min te ah arkachang tiah kan bunh ve. Cun hika i nan hmuhmi hika par te te hika san hika sanri par ka ti. Mah te zong hi kanmah Lai Lai tlang ah a chuakmi bak sanri par te a rak si. Cun hika i kan hmuhmi te hika te hin te Lainu mui Lainu lu te le hika i lukhimh te zong hi hika hin cun Lainu Lainu le Lai lukhimh tiah a min te kan pek i Lainu nih Lai lukhimh te aa khimh timi hi a sullam hmelchunhnak te a si. Mah ti hin cun hika i kan rak an rak hmuhmi vapok tumbul te ti hika zong hin hika zong hin vapok tumbul te hi kan rak hmuh khawh. Kanu Bairu mi tumbul hi Palawa peng nih an sunhlawih ngaimi hlawnthil a si. Hi Kanu Bairu hlawnthil hi hlan pupa chan ahcun liandoh in rak tuahmi a si nain chanthar he aa tlak in kan tharchuah ṭhan. Hi tumbul cu Palawa kan unau hna nih an sunsakmi hlawnthil a si bantukin hi tumbul kan zuar khawhmi zatuak 50 cu Palawa ralzaam bawmhnak ah hman kan timh. Chanthar hlawnthil a si pinah hartong bawmhnak ca zongah a si caah rak caw ve. Mah tumbul ti hi cu Palawa tumbul kan nu Bairu timi tumbul te si. Mah tumbul te kan zuar khawhnak zatuak 50 hi cu Palawa i ralzam hna caah a kal dingmi a si. Nika jewelry i kan tuahmi pawl hi cu tumbul, cun ṭhi, cun ban hrual, ban khih hei ti, cun kutdong hrual, cun ṭangbenh timi bantuk kha kan tuahmi si. Nanmah cawtu lei zong nih nan duhmi muisam te zong in khan kanmah nih ṭha te le design suai piak in kan in tuahpiak khawh hna. Lainu tampi nih kan nunphung le kan hlawnthil kha tlau hlah seh ti kan duh cio ko. Asinain chanthar he aa tlakmi hlawnthil a um lo caah kan i thuam bal lo. Atu ahcun Nika Jewelry nih chanthar he aa tlak in hlawnthil phunphun a chuah cang caah Lainu nih kan nunphung kilvennak ca le dawhte le rumra ngeingai in Lai muisam a cuangmi le Lairim a nammi hlawnthil chanthar he aa tlakmi cu i thuam khawh a si cang. Lainu caah a ṭha bik le i tlak bikmi cu Lai hlawnthil a si. Cu bantuk hlawnthil na duh ahcun Nika Jewelry ah kan pehtlai ve hmanh. Lai hlawnthil hna chanthar he aa tlak in tharchuahmi tampi a um. Lainu na sinak kha chanthar he aa tlak in na lenhawi sinah langhter na duh ahcun Nika January maw pehtlaih kan philh lai cih. Na duh herhmi tampi kan ngei, kan pehtlai ve. Nan ni sunglawi ah chanthar he tuahmi Lai muisam kengmi thil hruk na duh ahcun Nika Jewelry ah rak kan pehtlai ve. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi thla 16 zan ah kan i tong ṭhan te lai.